الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. إننا نعيش في ذل عجيب. ХӀай бусурба нах, ма тамашийна сийсазалгахь Ӏаш а ду-кх вай, ма чӀогӀа йоккха сийсазло а ю-кх вайна тӀееанарг. Ислам динах левш цхьа боьха жӀаьле кӀорнеш ду. ولا نكتثر, вай дегнаш меттахдовлуш дац-кх. ولا نتألم, ислам дин Ӏоттарш еш, вай дегнаш лазаме легаш дац-кх. Цулх цецвалар хӀун ду хьуна аьлча а, окху умматан пайхамар сий тӀекхийдина-кх. Я АллахӀ, ма тамашийна болх бо-кх Мухьаммад уммате кхаьччаг. АллахӀ Дала-м аьллера: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Боккъал АллахӀ Дела ма вац цхьана къоман, цхьана уммат хьалхийцуш, цара шайн синошка иш нис ца лохь, шайн синошка декъазалла цара дӀа ца йоккхахь, шайн куьйгашца иш шайн хьал нийсдан ца болалахь аьлла. Дала Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, карикатураш йина, Дала Элчан сий тӀекхийдина, Дала Элча денна а, буьйсанна цуьнан сий тӀекхийдаш бу, керст, нажас нах Дала Элчан сий тӀекхийдаш бу. Мичахь бу тахана паччахьаш, мелхаш а куралла йо шаьш ислам дин гӀоьнчий ду бохуш? Мичахь бу тахана политикаш, мичахь бу тахана спортсменаш? Шу эгӀаза хӀунда ца доьлху, хӀай нах? اغضبوا لرسول الله, шайн Элчан эгӀаза хӀунда ца доьлху шу, хӀай нах? أمة يستهزأ بنبيها، ماذا بقي منها؟ Ма тамашийна бу-кх оцу уммат болх, мелха а цуьнан пайхамарах кхаьрдан, и пайхамар сий тӀекхийдина, цунах карикатураш йина, хӀун дисна цу умматах кхин, цуьнан пайхамарах кхаьрдана, сий тӀекхийдина, тӀаккха цу умматах дисна кхин хӀун ду, цунах уммат муха эр ду цул тӀаьхьа? أمة يتجرأ الأعداء على حبيبها. ХӀун дийр ду оцу умматах кхин, цуьнан мостагӀий, уггар оцу умматан сийлахь долуш долу халкъан тӀехь цуьнан мостагӀий левш, сий тӀекхийдаш хилча? كيف تلقى ربها, шен Делах муха кхета деза и уммат? Кхана догӀур долуш долу къематачу дийнахь Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьргаш чу муха хьажа деза и уммат? عذرا يا رسول الله, бехк ма биллалахь тхуна, хӀай Дала Элча. Ислам динан Ӏелим нах, ислам динан тобанаш рукуӀ дича куьгаш хьалаайдо я ца айдо бохуш, цу тӀехь къовсам бина Ӏаш бу-кх, иза шайна болх бина, тахана хьан сий тӀекхийдичахьа, иш цу хьолунгахь Ӏеш бу-кх. عذرا يا رسول الله, тхох бехк ма биллалахь, хӀай Дала Элча, тхан ца хилар, тхан доьналла ца хилар, тхоьгахь къонахалла ца хилар, тхох бехк ма биллалахь, я Расулаллах. Тахана бусурба нах хьан сий лардеш, хьан сий тӀе ма кхийда аьлла дош ала боьхьаш бац хьуна, я Расулаллах, тхуна бехк ма биллалахь. Дашаца а оцу керстан новкъарло ян боьхьаш бац хьуна, я Расулаллах, шаьш чубохкар кхераш, шайгара рицкъ дӀадаккхар кхераш, хьан сий хӀара дуьне дуьхкина, хьан дуьне эцна хьуна цара, я Расулаллах, Ӏузран, бехк ма биллалахь тхуна, я Расулаллах. Хьан уммат тахана зинаш деш, хьан уммат тахана процент йоккхуш, хьан уммат тахана хьонал хьарам ца къастош Ӏаш ду хьуна, хьох карикатураш ешахь, Ӏузран, я Расулаллах, бехк ма биллалахь тхуна, я Расулаллах, хьан уммат тахана боьхалла ца мукъадаьлла, вовшийн гӀийбаташ дарна тӀехь, вовшийн Ӏиттарш ярна тӀехь сутара долуш Ӏаш ду хьуна, Ӏузран, я Расулаллах, хьан сий ларош дош ала доьналла доцуш ду хьуна тахана хьан уммат, я Расулаллах, عذرا, бехк ма биллалахь тхуна, я РасулаллахӀ, тахана хьан уммат дешнарг а, ца дешнарг а, хьан уммат юкъара Ӏелим наха а тахана хьан сийларо шен сий дӀадаьлла волуш волу Ӏабдуллахьан левш Ӏаш бу хьуна, عذرا يا رسول الله, тхуна бехк ма биллалахь, я РасулаллахӀ, иштта лахара хилла-кх хьан умматан хьан сий, я РасулаллахӀ, хьо-м тхо бахьана долуш къематачу дийнахь хьайн са а дицделла, уммати, уммати, сан уммат бохуш лелар карзахваьлла элча вара-кх хьо, я Мухьаммад, хьо-м, я РасулаллахӀ, тхо бахьана долуш хьайн дегӀан тӀехь дукха халонаш лайна волуш волу элча вара-кх хьо, я РасулаллахӀ, и элча вара-кх хьо, мила хаьа, тхо хьайна гина доцушехь, тхо гарна сатесна аьлла волуш волу Мухьаммад вара-кх хьо, ليت نرى إخواننا. Да виссийла-кх вай вежарий вайна гарна аьлла волуш волу элча вара-кх хьо, милахь а хьайн асхьабаш хьайна юхахь болушехь, хьайна юхахь болушехь, тхо гарна сатесна волуш волу элча вара-кх хьо, صلى الله عليه وسلم. Кхана догӀур долуш долу къематачу дийнахь хьан бӀаьргаш чохь муха хьовсур ду тхан, я РасулаллахӀ? Тхуна къинтӀера валалахь, я РасулаллахӀ. Тхан ца хилар, тхан ийманаш ца хилар, тхан оцу бӀоьхаллан жоп дала цхьа ницкъ ца кхачар, тхуна къинтӀера валалахь, я РасулаллахӀ. وقد سبوا خير الأنام. Окху дуьнен тӀе уггар гӀолехь долуш долу халкъанна лийнах-кх уьш, бӀоьхалла дийцина-кх царна. والله لو كان فينا أبو بكر لما استطاعوا أن يتلفظوا بما تلفظوا أو أن يرسموا ما رسموا. ВаллахӀи, вайн юккъахь Абу Бакр велхьара, церан ницкъ кхочур ма бацара цара дина долуш долу къамел дан, я цара ехкина йолуш йолу карикатураш церан яхка. والله لو كان فينا عمر, валлахӀи, вайн юкъахь Ӏумар велахь, валлахӀи, цара дагадеанарг царна далур ма дацара, я цара динарг цара дина хир ма дацара. أما خلت هذه الأمة من أبي بكر وعمر, амма хӀара уммат Абу Бакр, Ӏумар воцуш диссина-кх, Ӏабдуллахьах тара къонахий эшна диссина-кх хӀара уммат. ليتك أيها التاريخ أعمى, да виссийла хьо, хӀай тарих, бӀаьрзе далар-кх хьо, да виссийла хьо, хӀай тарих, хӀара тхан хьал дӀадаза дерг доцуш, бӀаьрзе, и гур доцуш, бӀаьрзе далар-кх хьо. ليتك مقطوع اللسان, да виссийла хьо, хӀай тарих, и мотт хадийна, мотт ца левш далар-кх хьо. هل ستكتب أيها التاريخ, хӀай тарих, хӀара дӀадаза дерг ду Ӏа, тхуна тӀееана йолуш йолу хӀара сийсазло, хӀара тхо сийсаза хилар дӀадаза дерг ду Ӏа, хӀай тарих, هل ستروي, тхан тӀаьхьенашна дӀадийцург ду Ӏа, хӀара тхан декъазалла, хӀара тхан сийсазалла, хӀай тарих. والله لا نرضى أبدا. ВаллахӀи, тхо цкъа а реза хир ма дац, тхан дин, тхан Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, сий шуна дай хетарна. ВаллахӀи, тхо цкъа а реза хир ма дац, шу тхан Элчан, صلى الله عليه وسلم, сий тӀе кхийдарна. Аша тхан дина, тхан Делан Элчан сий когашка кӀел тассарна, валлахӀи, тхо реза хир ма дац. أين الحكماء؟ Мичахь бу кхелхой? أين الشرفاء؟ Мичахь бу сий долу нах? أين السياسيون؟ Мичахь бу политикаш? Шу меттанаш чулий гина, хӀун хилла шу меттанашна, шу дегнашна? Шу пайхамар сийсазвеш бу шуна, шу пайхамаран сий тӀекхийдаш бу шуна. Мичахь бу спортсменаш, мелхаш а шайн дегӀамеха доккха хӀума дина Ӏаш бу? Шу меттанаш мичахь ду? Шу меттанаш лен хӀунда ца довла? Шуна хӀун хилла? أين العلماء؟ Мичахь бу Ӏелим нах? Шу кийра дегнашна хӀун хилла? Аш Ӏамош нахана дӀахьехуш долуш долу суннатан да волуш волу Мухьаммад сий тӀекхийдаш бу шуна тахана. Шу хӀун хилла? Шу шаверг а мотт дӀасаьцна Ӏаш ма ду шу тахана. اغضبوا لرسول الله, эгӀаза гӀота Дала вайтина Делан Элчан меттанаш совца ма детахь. اغضبوا لشرف رسول الله, эгӀаза гӀота вай элчин сий дуьхьа, اغضبوا للإسلام, эгӀаза гӀота окху ислам динан.